Jedyny w Europie Opel Doppel. Do zobaczenia tylko na pokazach kaskaderskich. Monster Show Chałupka. Proszę Państwa, nasz Opel Doppel ma 2 silniki. Napęd 4x4. Łączna moc tych 2 silników 232 konie mechaniczne, 2 kierownice, 2 osie skrętne i za chwilę będzie ich drugi kierowca. Teraz pokażemy Państwu, co ten samochód potrafi. Teraz pokażemy Państwu moc tych 2 silników. Będę jechać.